Tenente Jenerál Falur Rate Laek hasoru malu ho Komandante Jerál PNTL, hodi ko'alia kona-ba preparasaun seguransa ba vizita Amu Papa Francisco mai Timor-Leste. Tersa-feira, loron 2 fulan Abríl tinan 2024, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, halo vizita kortezia ba Komandu Jerál PNTL, hodi ko'alia asuntu seguransa liga ho Santu Padre Papa ne'ebé sei vizita mai Timor-Leste iha tinan ne'e. Kona-ba asuntu defeza no seguransa. Atu halo kooperasaun, atu halo simu diretiva polítika mai, atu halo preparativu oinsá para atu simu. Durante agora mak prepara daudaun ona hasoru malu preparativu ida mai. Para diskute oinsá misaun PNTL kumpre misaun halo sá, F-FDTL nia kumpre misaun halo sá, depois kooperasaun, koordenasaun entre sira oinsá. Ne'e mak foin primeira vez mak mai ne'e, ó ne'e atu halo di'ak para foti ó-nia nasaun ne'e, ne'e imi-nia jornalista sira mós tenke ajuda halo di'ak, fó informasaun ne'ebé loos, halo di'ak para apoiu be instituisaun rua ne'e para ita susesu ne'e, não só ba susesu ba PNTL, F-FDTL, susesu ba nasaun. Se la preparadu, oinsá mak Estadu investe ba instituisaun F-FDTL ou PNTL, ami sira sai jenerál atu abri fali ne'e. Sin. Halo di'ak kapasidade be nosa, kapasidade no modernizasaun forsa nian, instituisaun seguransa, segundu lei ne'ebé hatete. Enkuantu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa afirma, enkontru ho Tenente Jenerál Falur ne'e atu implementa de'it orientasaun balun husi Ministériu Interiór kona-ba nivel operasionál nian. Di'ak, ohin ita halo enkontru badak ida entre Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál, ho Jenerál, iha Kuartél Jerál, iha orientasaun balun iha mak husi parte governu nian fó, liuhusi Sua Exelénsia Ministru Interiór. Entaun, iha nivel operasionál nian, ami bá ko'alia hamutuk oinsá para atu nune'e bele asegura orientasaun sira-ne'e, maibé ita preparasaun de'it para atu nune'e hein diretivas konjuntu kuandu sai, ita bele implementa. Ita haree liu kona-ba iha preparasaun forsa rua ne'e, tantu polísia ho mós oinsá bele hetan apoiu husi militár, ba asegura vizita Amu Papa ninian, no mós iha atividade sira seluk mós. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.